Arkánor bútore Mokar de dase Bormaye bage guru faiye fán goríyore thani thani mari félaidde ottór maze yó honókkan Ruáingga koumolla bála stop noloiyóre, honókkan Musolman mulúkor hañsé doroza nobaijjaiyóre. Bismilláhir Rohmánir Rohím. Ruáingga koumor murobbi hózorat, zedún duniyar maze añárar báiyain ól asó, aziya dase fura duniyar kuna kuna beggúnore añár torfóttu salam. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Aññí fotó ziyán sibi dóijji yían aziya Julair 10 tarík, háñt mac, 2024, Jidda ziyán OICr headquarter asé héçe, zibá dase World Islamic Conference, OICr General Secretary loiyóre añárar Director General ARUr Rozauddin sáb ar dendha hottí bandha hottí tíaiyé dé uggúa añárar Mister Forid sáb, Mustafa Forid sáb, ar uggúa óilde Moulana Doktor Abu Sidek Arman sáb. Toi ei ziníssán onoráre buzáibolla saáidde báiyain ól, añárar decór maze uggúa mesál hoówa. Hóde dhula bodolilé ham óito noó, zailla bodola foribó hoówa. Ehón 2024or maze añárar manúic Ruáingga koum honnúa hoçé asé, keén ódde, hondilla ocántir maze bácer, zoler, furer, añárar Ruáingga koum ól. Hattá fura Arofor maze edina bibinno duniyar maze honíkkalla uggúa fursana hál nái, Alla baade. Ehón Ruáingga koumolla kanuni hásiyote otoriti hísafe matiliyó uggúa tonzim ARU, zibáre 2011or maze hodún muhúsen ókkole, añárar koumor murobbi ókkole bicí mehénnot goríyore banai. 57 musolman mulúke dase hítarare rekomendécon goijjé, eksep goríyore baade banai diíl dé íba ARU. Toi afotor maze ze ARUr maze 25úa tonzim, mani añárar munozzama, ar kessú thuthafutha dase ítara dostur kanun loiyóre 2011or 8 macór maze íba banai diíl. Híyar baade 2012or maze añárar koumor loi jenosaid cúru óiye, Bormar hókumote añáráre becá-becí zulúm goijjé, mogor añárálla, añárátte honó bone banaiya paáthi no accíl, honó uggúa kuwót no accíl, accíl dé ARU. E ARU íba sure zeén girósor umbuzíre háñt bar maze hoiyé uá. ARUr dase Director General sáb morhúm, Alla jonnot nosíb gorók, híbare Allaye mogfirot gorók. Híbaye 2013or maze ARUr dase ar motto tojdid gorá foribó buli hoiyóre hodún dase bekar manúic ókkol loi ARUr dase háit pathir maze loi zaiyóre híba ar motto DG óiye. Híyar baade híba dui theram háiye. Iín ziín óiye, onorá zedún manúic gurúfor maze asé otóba fura duniyar maze asé, beggúne hoói fare, ARU bonar maze cúndor gorí boinné, ARU re duniyaye basi loiyé, duniyaye acá diyé, duniyaye dase ekkán dase biccác diyé. Mogor ARUr asól zimmadar adde, ARUre sara de manúic ziín asé híine fura Ruáingga koumoré loiyóre kélaiyóre, Ruáingga koumoré loi tejarot goríyóre, ARUr asól membor ókkol adde muassesín ókkolore dase, hénti dase zendilla Bormaye zen, Bormar fóuje zen, Bormar azadi adde, Bormar asóli maiccore decótti dase bedohól goijjé, héndilla ARUr yó Maze yó bedokól gorí baade, Allah jonno se gorók, tañí duniyattú zaiyóre noiya uggúa DG óiye, íbar nam Rozauddin sáb, ubar cúñço bái. Ehón zibá ARU ma DG onorá dekór, ibá mastor Wakaruddin morhúmor cúñço bái Rozauddin sáb. Ibáye fúde sóuwa manúic, Mokka Córifottí fañssúa manúic, Bangladecótti uggúa manúic. E sóuwa manúic iínoré loi uggúa RCC bóli hoi banaiyóre e ARU ibáre salar. Bos, ibár hamor bútore diyán tinnán ham, Washington DC, OIC, rabeta, e sózon loi mocora gorá, e hammín baade Rohingya koumor honó ham manúic inottí nái. Mor báiyainol, aziya Rohingya koume eén mosibottor maze Rohingya koumor bútore húnrezi, faáthafáthi, Rohingya koum ókkol Arob maze sijinor maze házar házar mori zargói, India Pakistanor maze mori zargói, Bangladecor maze de asé húnahúni ór, Arkanor bútore Mokadde de asé Bormaye bage guru faiye fán goríyore thani thani mari féledde ottór maze yó honókkán Rohingya koumolla bála stop noloiyóre, honókkán musolman mulúkor hañsé doroza nobaijjaiyóre, e tinnán zagar maze tará keén gorédde, bana visit gorédde. Mor báiyainol, aziya honó honíkkoré criticize goríbolla, honíkkoré de asé elzam dibolla hoóidde noó, mogor e Saudi Arobor fañssúa manúic, Bangladecor uggúa manúic, Amerikar uggúa manúic, e háñtto manúic iíne 50 musolman, háñttan musolman mulukor dua thíuraiyóre, misá hotá hoiyóre, añára Rohingyar ekkán sók uddá lari nofaré aijjó. Halake taráre hoilé hoóde añára bicí ham gorír, añáráre OIC ye dhaikké, añáráre rabeta ye dhaikké, añáráre de asé State Department e dhaikké, hoi hoiyóre de asé aziya 12 bosór, 13 bosór, 14 bosór, 15 bosór mula e Rohingya koumor e hálot mazé solér. Halake Rohingya koumor uggúa DG en hoilé, Rohingya koumor hodún ARU r de asé RC r member en hoilé, fura duniyar musolman muluk ókkolor dorozar mazé zaibolla bóliyóre, musolman muluk ókkolor president ar de minister ókkol loiyóre dola óibolla bóliyóre hók asé. No honíkkoré tarár mitingor mazé házir óito der, no tará honó partir mazé asé de Accord Heights party bóli hoiyóre tará zibá kub goijjé de, hítarar honó manúic ókkolor mitingor mazé anér. Ó mor báiyainol, endilla gorí 70 lak, 80 lak Rohingyare de e háñtto manúic eine engorí suárar. Onorá mone mone endilla buzíba, añárattí itarálloi honó ducmoni nái. Manúic iín añárar bicí bála taallukat asé de muhábbotor manúic. Mogor itará zodi koumor icúre zodi itará esteglal nogoittó, kuk nogoittó, koumoré loiyóre itará zodi endilla tejarot nogoittó, wallahi, summa wallahi, manúic iínor hélaf añára hotá nohoitám. E aziya haliya 10 tarík, 7 mac, 2024 or mazé, zettór mazé híba Saudi Arobor dourar mazé aiyér, tarár mazé añára fúinni. Halake añára ARU r asasi member banaiyé de, ARU r mazé añárar party asé. Añárar torfótti añára nomoindagi nogoillé yó, mogor añárattí ekkán hók asé. ARU Rohingya koumor namor mazé uiththé de, ARU Rohingya koumor uggúa kudurot. ARU hoóde Rohingya koumor sukór faní fusíbolla, ARU Rohingya koumoré ettefak goríbolla, ARU Rohingya koumor hóbor loibolla uiththé de, añárattí bála gorí zana asé. Zettór mazé manúic iín aiyér de, DG sáb ibá aiyér de fúinne, aññí háñt zon zi manúic, Saudi Arobor fañs zon, Bangladecor ezzon, itaráre forzan forzan telifón goijjí, aññí nize baze telifón goijjí, ó báiyain, añárar onorár Rohingya koumor DG sáb, zibáre musolman muluke de asé mani loiyé, zibár hañsé fottí decór mazé zaibar hók asé, íba zettór Saudi Arobor dourar mazé aiyér, Saudi Arobor hókumot añárar bicí muhsen, añárar de asé ehsáni ola dec, añárare becá bicí mukoromát ókkol goijjé Saudi Arobe. Añárar DG sáb loiyóre de beggíne miliyóre Saudi Arobor hañsé añárar koumor ocántir hotágin tulí dóribolla. Ar Saudi Arobor mazé asé de kessú Bormar basár manúic ókkol, alem ulama mastor ókkol loiyóre, DG sábore uggúa boitók goráiyóre, añárar kouminor hálot tinot zanaibólla buliyóre, zettót mazé aññí tarár hañsé telifón goijjí, ítara juab dedde, Moulana sáb, añárar DG sábottí becá bicí ham asé, íbattí cómo nái, íbattí OIC mazé epointment asé, rabetar mazé epointment asé. Ahárittí dekídde, ar hodún fata de asé, fata dalal ókkol, ARU-r party yó no, member ó no, noiya noiya garí loi loiyóre, Taifot beraitó loi zaibolla, bahare Mokka mazé pinnik hábaibolla buli toiyar óiye. Lekin afsus, híba Saudi Arob aiccé, ARU mazé híba Director General, Rohingya koumor uggúa rac tac, matár sorbora, híba fazi thaimor mazé, híbar over thaimor mazé Rohingya koumore ekká mataiyóre, ó mor koum ól, mui tuáñralla buli uggúa DG bainnóm, tuáñra de more banaiyó, lekin mui tuáñralla buli ham ín gorómot diya, hamor mazé mottú honó golot solot né, tuáñrare ekká mui háziri dibolla aiccóm diya, e hotágan añára hoó bái no fari báiyain ól. Ó mor Rohingya báiyain ól, aziya zibáre 57 mulúke de asé DG banaiyé, zibáye fottí decór mazé gólibolla viza no lage, zibáye duniyare buzáile añárar hotá fúnibo, híbaye bana háñttua manúic, éçe duwá de asé, endilla de asé, dhákot titi aiyé diya, mani Bormar adde Bangladecór de asé, hono hófan general tiyai fangori tiyai diya, e duwá manúic ar fañssúa manúic loi, háñttua manúic loiyóre fura Rohingya koumore de asé endilla goríyóre borbad diyadde tobair mazé félai báiyain ól. Allar waste báiyain ól, e Rohingya koum ókkol, aziya Rohingya koumottú honó wosila nái. Rohingya koume zedún duniyar mazé ham gorér, iín honó legal ham noó báiyain ól. Ham óiye de, duniyaye accept goijjé de, duniyaye mani loiyé de, ARU adde DG ibáre. Mogor DG ibáye, e DG-r fúañti háñt zon ziín manúic asé, aññí onoráre fañsó zonor nam hoiyúm, mogor dui zonor fotó onorár muúntu diyí. Itarár solahiyot ki? Itará koumolla ki goijjé? Itarár faáthir nam ki nam? Itará aziya fura Rohingya koumore, 70 lak, 80 lak Rohingya koumore endilla gorí suoraiyóre maccúr muúntu nuaiyé manúic iín. Onorá Saudi Arobot bibinno zagar mazé Rohingya koumor honó ijtimai hamor mazé, honó boira cóbar mazé, mela cóbar mazé manúic iín deikkó né? Ítara nuaiyé. Kiyólla? Ítara dhoóñr ekkán hosúri gorédde, kraim gorédde Rohingya koumoré loi, hétolla Rohingya koumor muúntu nuaiyé dé báiyain ól. Hétolla aññí Rohingya koumoré hoiyúm, ó báiyain ól, Allah Rabbil Alaminor hañsé onorá hát tuli dua mago. Allah taalaye endilla hodún Rohingya koumoré, e háñttua manúice añárar DG sábore zendilla háizak goríyoré, ARU-re háizak goríyoré Rohingya koumor honó ekkán koósor mazé, honó mamalar mazé át dibolla noder. Héndilla hoda hamolla buliyóre añára onorattí de asé fokót ki asé dé hoi faro né? Allar hañsé dua goríbar buliyóre, dua goríbolla ekkán hók asé dé. Aziya hotá iín aññí hoóidde, honíkkottú zodi hotá iínor mazé cúba táke, aññí onoráre buzái dibolla toiyar así. ARU zibá 25 faáthi banaiyé dé asé, manúic asé. Iín ó Saudi Arob mazé asé, fura duniyar mazé asé. ARU-r asóli dostur zibá 2011 mazé banaiyé, ARU ki ki goríbo dé? ARU-r zoriya Rohingya koumor ki ham óibo dé? ARU honté honté thiañ faibo dé? Iín beggúnoré eddáke rakíyoré 2013-r zibá diba de asé tará kuk goijjá ARU asé, híba loiyoré tará hodún noiya hodún manúic banaiyóre, ARU loiyóre fura duniyar mazé duñra-duñri gorér. Ó mor Rohingya ókkol, mor báiyain ól, onorá, onorátte ziyán solaiyot asé, onorá ze ham loiyóre Rohingya koumoré basaibólla soór, foóila cúrur mazé, foóila Bormá adde Mogoré etesab goríbar age, Bormar zalem adde militari etesab goríbar age, Ónora ARU-r adde, ARU-r kúb goijjé de ínoré zodi ehtesab gorí nofaró, ítarar hañsé zodi ónora zodi honókkan ehtesab gorí nofaillé, e Rohingya koumor honó mosola duniyaiye átot noloi nofaribó. Kiyólla ítara duniyaré buz di raikké. Zendilla Bormá adde militeri fura duniyaré de asé, ekkán de asé, misá hotá diyóre Rohingyaré zulum gorér, ítaraiyó OIC adde duniyar musolman muluk ókkolóre e Rohingyar party adde Rohingyar kousor mutallek endilla misá hotá hoi hoi, fotó mari mariyóre de asé, pinni hái háiyóre Rohingya koumoré dóngco gorér. Allah Rabbil Alamine din uán bicí dure no. Zedin Allar hañsé zaa foribó, zedin Allar hañsé hísab diya foribó, zendilla yar agor gín giyé goi. Hétolla aññí Rohingya koumoré yián buzáibolla sair báiyain ól. Aññí onoráre e hotán hoitó saidde, manúic íine zodi Rohingya koumor mosolahatolla de bálailla duñrer en hoilé, taráre Rohingya koumor muúntu aiyóre yiánor juab diye goittó hoó. Rohingya koume deké fán taráre press conference goittó hoó. Rohingya koume deké fán tará YouTube channel or mazé boyan dito hoó. Lekin honíkka Rohingyar uggúa kuar mazé faní háibottá zaibolla toiyar nái. Rohingyar honó melat zaibolla toiyar nái. Hétolla báiyain ókkol, Allah Rabbil Alaminottú dua mago, endilla háain adde, endilla koumor de asé, conspiracy goróiya ókkole Rohingyare tobá gorí de enti keéngorí basai fari buli yóre báiyain ól, aññí hotágin hoiyí de fokot koum adde millotor hátere. Wallahil azim, añár honó moksód nái. Aññí yó ARU banaiyí de cúrur lóti así, ehóno así, kintu zetará ARU mazé bála gorí yóre koumor issue-re deal gorí faribó, koumor hókore mani loibó, koumor sukór faní fusibó, hítarare de asé Bormar mazé, ARU mazé dhaki zaito noder. Zendilla Borma, aññí ahéri ekkán hotá hoiyúm, Borma yián azad óiye de, Borma de asé azadi faiyé de 1948 or mazé. Bormar azadir mazé becá beci bála usul kanun ókkol, dostur ókkol accíl. Bormar asóli kanunor mazé fura Bormar mazé asé de Rohingya lóti loiyóre beggín de asé asóli bacinda accíl. Bormare 1962 or mazé, 1962 mazé Bormar militariye kuk goríyore de asé, Bormare de asé dorbodor gorí felaiyóre. Aziya Bormar adde Rohingyar halot endilla óiye. Héndilla same ARU hoóde íba banaibar cómot de usul dostur loiyóre banail de Rohingya koumor sukór faní fusibolla. E ARU diyó 2013 mazé kuk goríyore de asé aziya Rohingyar koumor halot endilla halotor mazé foóñsai di felaiyé de hone? E manúic háñt zon adde DG sáb íbaye. Allar waste báiyain ól, Allar waste. حاسبوا أنفسكم قبل أن تحاسبوا. Borma adde Mogore hesab goríbar age ARU-r DG adde manúic ínore muhaseba goríbolla buli toiyar ói zagói. Allahu Akbar. Manúic ínore muhaseba nogoillé Rohingya koumor mosola hon hol noóibo. Aññí onoráre buzái faijjí honi, zodi buzái no fari de tákile báiyain ókkol, aññí zodi golot hoiyí de óile onorá de asé sóiyi gorí diba. Aññí sóiyi hoiyí de tákile añár hotá mozin amol goríba. وما توفيقي إلا بالله، والسلام عليكم ورحمة الله.